Kancing wima nyawis nimbal. Risampun runtuh tel pawecanan Sang Prabu sakadi punika, digelis raris Kancing Wi nimbalin tel wecanan Ida Sang Maharaja. Yén punika kayun beli. Inggih Beli Agung. Yén sakadi punika pikayun Palungguh Gusti Prabu jagi lunga mrika ka Gunung Batur. Nika margi becik pisan. Yan kamanah antuk titiang, pikayun beli sakadi punika wantah becik pisan. Durusang beli mayogi. Titiang dahat cumpu ring pikayun beli, yéning pacang lunga mrika nangun tapa semadi ring Gunung Batur. Mogi sueca yang kawi. Dumugi Ida Betara asung mapica napi pangaptin beliné prasida raris kapanggihin. Sang Prabu garjita tuhu. Mireng baos rabin Ida sakadi punika, tan sipi ledang kayun Ida Sang Prabu Jayapangus. Mireng baos rabin Ida. Napi mawinan Ida Sang Prabu garjita ring kayun? Nénten wénten tios wantah Ida Prameswari cumpu ring pikayun Idané. Raris sedih gelis mamargi. Risampun sami jangkep polah palih pacang ngwangun tapa semadi, digelis raris Ida Sang Prabu mapamit, rumaris mamargi ka genah sané katuju. Ngungsi gunung pucak batur Sang Prabu wantah ngungsi Gunung Batur sané kalintang mautama. Sang Prabu gancang mamarga. Pamargin Ida nuju Gunung Batur critayang titiang, wih, magegésonan pamargin Idané. Maring Batur sampun prapti. Tan kacrita pamargin Ida Sang Prabu saget sampun rauh ring pucak Gunung Batur. Menuju Gua Nirmala. Irika raris Ida Sang Prabu ngungsi gua sané nirmala asri. Genah becik nangun yogi. Gua sané katuju olih Ida Sang Prabu punika wantah genah sané becik, anggén genah nangun tapa semadi. Ada kagiat mangaksi. Pramangkin Ida Sang Prabu kagiat, serauh Ida ring arep guoké. Wénten anak jegég ayu. Napi mawinan Ida Sang Prabu kagiat, nénten wénten tios, santukan Ida nyingakin wénten anak istri listu ayu. Kadaut kayun Sang Nata. Bih, wau nyingak anak jegég sakadi punika, bih, malih Ida Sang Prabu jatuh cinta. Ngambil ipun nganggén rabi. Mapan Ida Sang Prabu playboy, bih, kadaut malih manah Idané ngambil anak istriné punika kaanggén rabi. Ical tuhu, tuwek Ida mangun yoga. Tetujon Idané ané utama wantah nangun yadnya ring Gunung Batur. Sakémaon satiba ring gunung punika manggihin Ida Gunung Kembar nika mawinan arep pramangkin ical kayun Ida jagi pacang nangun tapa semadi. Kukuh TV, kabar dari desa.